Mae'n dywydd sgarff a menyg, a mae hynny'n golygu un peth. Mae'n adeg y ffair eaf. Steddwch nôl a gwyliwch y cyfan ar S4C. Mi gewch chi groeso cynnes. Mi fyddwn ni'n fyw o'r ffair o 10 y bora tan 4 y pnawn, a'r cyfan ar gael yn ddi-deang ar S4C, Clic, iPlayer, Facebook a YouTube gyda'r opsiwn o sylwebaeth Saesneg. Gwyliwch holl eich apwyntiau'r dydd ar yn rhaglenni nosweithiol am 9 yr hwyr. Mi fydd y cyfan I gyd ar gael ar ein gwefan ni ac ar y platfforma cymdeithasol er mwyn I chi hoffi a rhannu. Defnyddiwch yr hashtag Ffair Aeaf a cymunwch yn y sgwrs. Hefyd ar ein gwefan ni mae'n gyfle I chi ennill taleb gwerth campint o siop cigi'r lleol. O adrannau'r bîff I gyffro'r ocsiyna o ddanteisio yn ystondina i'r neu'r geffyla. Mae yna rhywbeth at ddant pawb ar y Ffair Aeaf. Welwn I chi yno!